Glass Beach yang sesuai namanya berarti pantai kaca, berada di Taman Nasional Macquarie, dekat kota Fort Bragg, California. Ada sejarah panjang tentang bebatuan kaca di pantai ini. Pada awal abad ke-20, pantai seluas 150.000 meter persegi itu ternyata jadi tempat pembuangan sampah dari penduduk di kota Fort Bragg. Mereka membuang sampah apapun ke sana, seperti kaca, peralatan dapur, bahkan hingga mobil bekas yang ditinggalkan. Pemerintah kota setempat pernah menutup pantainya karena sudah penuh dengan sampah pada tahun 1960-an. Pemerintah menutupnya untuk membersihkan sampah yang menggunung di sana. Setelah itu, suatu fenomena alam yang tak diduga terjadi. Ombak di sekitar pantai mengubah sampah gelas, kaca dan botol menjadi bebatuan dengan kurun waktu bertahun-tahun. Tak ada yang menduga hal ini sama sekali. Bebatuannya pun berwarna-warni dan sangat indah. Oleh karena itulah, pantai yang dulunya adalah tempat pembuangan sampah sudah berubah nama, Glass Beach. Pantai yang cantik dengan pasirnya yang berupa bebatuan kaca. Bebatuannya juga tidak tajam, melainkan pipih dan lembut. Apalagi bebatuannya berwarna-warni. Bebatuannya ada yang berwarna putih, hitam, kuning, merah, dan masih banyak lagi. Tak hanya di tepian pantai, tapi bebatuan berwarnanya juga ada di bawah permukaan air laut. Traveler yang datang bisa datang langsung ke pantai untuk melihat bebatuan kacanya. Ingat, karena Glass Beach adalah bagian dari Taman Nasional Macquarie, maka Anda dilarang mengambil bebatuan kaca di sana untuk dibawa pulang. Glass Beach memang punya pesona yang lebih dari pasir pantai putih. Ambillah pasirnya segenggaman tangan, lihatlah bebatuan kaca berwarna-warni yang cantik. Saat siang hari, pemandangan bebatuan kacanya lebih jelas terlihat dan lebih mempesona.